Antigus estudante Eskola CAFE iha Timor laran tomak selebra Loron Mundiál Língua Portugeza ho atividade torneiu, hodi kontinua hametin lasu amizade no habelar língua portugeza iha futuru. Prezidente Komisaun Organizadora nu'udar mós alumni Eskola CAFE Oekusi, Pascoal dos Reis Soares, ba jornalista Timor Post iha salaun futsal Matadouro, Dili. Nia dehan, realiza torneiu ida-ne'e hodi komemora loron importante ida-ne'e hamutuk ho alumni estudante CAFE iha Timor-Leste. Pascoal dos Reis Soares, ha'u mak sei sai hanesan prezidente komisaun ba iha eventu desportivu ida-ne'e, no ha'u alumni husi CAFE Oekusi. Oke. Objetivu husi ita-boot sira realiza kompetisaun ida-ne'e? Di'ak, husi ohin loron dia 5 de maio de 2025, hanesan Loron Mundiál da Língua Portugeza nian. Tan ne'e ami husi antigus estudantes Eskola CAFE nian iha inisiativa ida realiza atividade desportivu ida-ne'e atu komemora Dia Mundiál da Língua Portugeza rasik. Kria kompetisaun ida-ne'e, primeiru, inisiativa atu komemora duni loron Dia Mundiál da Língua Portugeza, no mós ida tan atu kria lasu amizade entre ami, antigus estudantes Eskola CAFE ne'ebé mak eziste iha Timor laran. Kuaze distritu hotu-hotu ne'ebé mak eziste iha Timor laran tomak. Sira-nia alumni husi CAFE kada munisípiu nian joga hotu, sira halo hotu klubu entre feto no mane, sira sei halo jogu desportivu ida-ne'e. No mós husi ami jogu ida-ne'e hahú ohin loron, ami abertura ohin loron. No mós será entrega prémiu sira-nian ne'e iha 17 de julho, hanesan loron ida ne'ebé maka Dia Mundiál da Comunidade dos Países da Língua CPLP nian. Di'ak, husi ami komisaun rasik hakarak kria kompetisaun ida-ne'e hanesan kompetisaun ida ne'ebé mak atividade ka ida ne'ebé mak rotativa. Hanesan ne'e. Agora ami halo iha ne'e, iha Dili, karik iha tinan oin mai fe ami hetan suporta másima husi partes devedores ou relevantes sira ruma. Entaun ami sei kria fila fali kompetisaun ida-ne'e iha munisípiu seluk. Depende. Se munisípiu ida-ne'e mak ohin loron nia foti tasa, entaun ami sei joga fila fali iha ninia munisípiu. Planu hanesan ne'e, maibé ba futuru mak ita haree. Di'ak. Fundu sira-nian ne'e ami hetan husi parte finanseiru, no mós materiál. Entaun finanseiru ne'ebé mak ami utiliza ne'e liuhusi ema rejistrasaun kada klubu, kada klubu sira rejistrasaun 50 dólar. I depois mós ami buka sponsor ba iha señór Kalbuadi Lay, maibé até agora ami seidauk hetan resposta, maibé ami sei haree ba oin karik iha resposta ruma para ida-ne'e nia mós tama ona hanesan devedores ka suporta másimu ba iha eventu ida-ne'e. Sin, iha ne'ebá ne'e ami prepara tiha ona tasa, ami tasa ne'ebé mak ami prepara tiha ona ba iha primeiru lugar, tuirmai, primeiru lugar entre feto mane, segundu lugar entre feto mane, no mós iha mós terseiru lugar. Ne'ebé mak ami prepara ona tasas, no mós iha mós envelope ida. Agora kan ami foin komesa, depois ami-nia jogu ne'e hahú ohin loron foin abertura, entaun orsida ekipa rua sei joga entre ekipa ida, feto ida mane ida, no sin, ekipa rua mak sei joga, feto ida mane ida. Atu ba iha finál nian ami sei depende fali ba iha oráriu. Tanba kampu ida-ne'e ami uza gratuitamente, ami sei uza de'it iha oras balun nia laran, no la uza to'o iha kalan, tanba iha parte ida kalan ne'e komunidade sira sei joga. Ne'ebé orsida ami sei haree ba tuir iha mudansa oráriu ne'e. Ekipa totál ne'e iha 40 e tal, totál ekipas, tanba husi kada klube husi Eskola CAFE nian ne'e, balun rejistu feto, mane, balu mane de'it, no kada klube nian ne'e, sira mai ne'e hanesan ho grupu hotu, ne'ebé mak hanesan sira halo ona rejistrasaun, ami konta ona no haree ona iha sira-nia totál klubes nian ne'e, iha ne'ebá iha 40 e tal. Tuir sira-nia planu, kampeonatu ida-ne'e hakarak rotativa, karik iha tinan ida-ne'e munisípiu A mak sai vensedór, maka tinan oin mai munisípiu refere mak sai fali uma-na'in ba torneiu refere. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.